สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รักเมืองไทยกับผมพานุมาตร สุขพรนะครับคุณผู้ชมครับรักเมืองไทยสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงก้าวที่ยิ่งใหญ่นะครับก้าวที่ผ่านมาด้วยเป็น10 ปีด้วยความยากลำบากของนักคิดค้นนักวิจัยไทยนะครับที่ได้คิดค้นยายับยั้งยายับยั้งโรคไข้เลือดออกนะครับให้ได้ประสบความสำเร็จนะครับและณวันนี้นะครับจะเป็นก้าวที่ยาตัวนี้นะครับจะเริ่มเขาเรียกอะไรผลิตอย่างจริงจังนะครับทดลองอย่างจริงจังเพื่อที่จะรักษาผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกทั่วโลกนะครับและที่น่ายินดีก็คือว่าตอนนี้นักวิจัยนักคิดค้นคนนี้ได้อยู่กับผมแล้วพร้อมกับผู้ที่จะให้การสนับสนุนให้ยาตัวนี้เป็นจริงนะครับวันนี้นะครับดร.พงษ์รามสูตรนะครับนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติจากคณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมาพร้อมกับดร.ริชาร์ด คาเซนสกี้นะครับซึ่งเป็นแอดไวเซอร์ของบริษัท JSMHD ของเจแปนนะครับซึ่งเป็นผู้ที่จะมาสนับสนุนให้เรื่องนี้เป็นจริงนะครับวันนี้อยู่กับผมแล้วทั้งสองท่านสวัสดีครับสวัสดีดร.ริชาร์ดสวัสดีดร.พงษ์รามนะครับขอต้อนรับเวลคัมขอต้อนรับเวลคัม Thank you very much ผมอาจจะต้องใช้ดร.พงษ์รามช่วยเป็นล่ามหน่อยนะครับผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้ภาษาอังกฤษเท่าไหร่ฟังรู้เรื่องแต่ว่าสื่อสารอาจจะไม่เก่งเท่ากับเด็กรุ่นนี้นักนะครับดร.ครับลองถามดร.ริชาร์ดหน่อยครับความเป็นมาของ JSMHD เป็นยังไงบ้าง Please give us about JSMHD. Yeah, absolutely. And again, thank you again for having us with you this morning. It's a great pleasure and a great honor for us to be here. So the JSMHD organization is an organization that's based in Japan, and it focuses on investing and developing or co-developing innovative medical solutions. ครับบริษัท JSMHD ก็เป็นบริษัทที่อยู่ในญี่ปุ่นครับทำเกี่ยวกับเรื่องลงทุนทางด้านเทคโนโลยีและด้านการแพทย์ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าสารลดความชราที่เขาสนใจครับทำเรื่องสารลดความชราด้วย Anti-aging also and anti-aging as well. That's correct. Yeah. โอ้ดูลุคสมาร์ทนี่ใช้ยาอยู่ทานกันทั้งคู่ป่ะเนี่ยเขาบอกว่า he said you look very smart since you take this anti-aging not as much as my master คือคุณผู้ชมที่ต้องถามเพราะว่าจริงๆแล้วสมาธิผมไม่ค่อยดีตอนนี้ผมสนใจเรื่องยาตัวนี้มากใช่ไหมครับเพราะว่าดร.พงษ์รามเนี่ยอายุจริงๆไม่ธรรมดาแล้วนะครับแต่ว่าทานยาตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าJSMHD เนี่ยสนใจเรื่องยาการผลิตยาใช่ไหมครับ JSMHD interested in drug in drug in your antibody yes exactly แล้วทุกวันนี้ก่อนที่จะมาถึงตัวนี้ผลิตยาอะไรบ้างที่ What do you have in the pipeline for JSMHD now So there's a number of different products that we're looking at right now. So again, we're looking at innovative medical solutions, meaning that the way we currently engage medicine as a medical practitioner is we have a lot of guidelines in place that tell us basically how to engage patients. But sometimes you engage patients that fall outside of the current medical guidelines. So it's important for us to be very open and flexible with our knowledge and other arsenals at our disposal to try to treat patients. And this is where JSMHD is trying to expand into the current areas that modern medicine does not efficiently target. These are the areas that we're trying to expand into. เขาบอกว่าเขาพื้นฐานของบริษัทเนี่ยเจ้าของก็เป็นแพทย์เขาก็เป็นแพทย์ครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่ innovation ที่เขาสนใจเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าจะต้องใช้พื้นฐานของการแพทย์อย่างเดียวแต่จะต้องออกไปข้างนอกดูเทคโนโลยีใหม่ๆที่ไม่ใช่แค่ว่าทฤษฎีการแพทย์รับรองแต่ต้องดูที่มันดีแล้วก็เอามาใช้กับวงการแพทย์แล้วก็ใช้พื้นฐานก็คือเพื่อใช้รักษาแล้วก็ให้คนมีสุขภาพดีขึ้นครับจริงๆตัวบริษัทผลิตยาหรือว่าผลิตไอ้อื่นด้วยเครื่องมือแพทย์หรืออะไรด้วยยังไงหรือผลิตยาอย่างเดียว So JSMHD now you have drug or you have what do you produce it or not Right so right now we have so within that concept that we just described anti-aging is one of our core projects and what we mean by that is for me as an emergency care doctor
it's important for me when a patient comes to the emergency room that we treat the patient, that we make sure that the patient doesn't die from a myocardial infarction or traffic accident, etc. But when you're doing medicine, you realize that you start to question yourself, what could we have done to prevent this patient from coming to the emergency room in the first place? And so the solution that we came upon is preventive strategies. So within that concept of preventive medicine, we're looking at ways to enhance your longevity. Not simply how long you live, but how long we can expand your health longevity. So the amount of time that you can live healthier, longer. This is one of our core missions. ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเขาเป็นทางด้านการแพทย์นะครับเขาก็เห็นคนไข้รักษาคนป่วยมาเยอะนะครับแต่ว่าเขาก็เห็นว่าทำยังไงที่จะให้ป้องกันไม่ให้คนป่วยเนี่ยต้องมาป่วยแล้วก็ให้คนผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพที่ดีมีอายุยืนนานได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมาสนใจเรื่อง anti aging เพื่อที่จะทำให้คนทั้งไม่ต้องมาป่วยแล้วก็คนสูงอายุก็สามารถจะมีใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้แข็งแรงครับแข็งแรงใช่ครับใช่แข็งแรงแข็งแรงไม่เน้นอายุยืนใช่ไหมไม่เน้นอายุยืนก็คือ product คือหลักของเขาก็คือ anti aging ครับโอเคคือตัวหลักเลยโอเคบริษัทแม่อยู่ที่ญี่ปุ่นครับใช่ครับแล้วก็มีสาขาทั่วประเทศทั่วโลกไหม So the main is in Japan and you have branch in where else? So right now we have offices in Bangkok. Outside of Japan, we have in Bangkok. We're going to set up a new office in Kazakhstan. We also have an office in China as well, and we continue to expand. Primarily in Asia and Central Asia first, and then from there we expand into Europe. The plans are also for North America, South America as well. ครับก็จะเริ่มในเอเชียมีไทยสิงคโปร์เกาหลีจีนแล้วก็ญี่ปุ่นเป็นแม่แล้วก็กำลังจะไปเปิดที่คาซัคสถานแล้วก็จะไปเปิดที่ยุโรปครับในไทยที่กำลังจะเริ่มใช่ครับโอเคแล้วไปเจอกันได้ยังไงไปจ๊ะยังไงHow do we meet สนใจ How do we meet you want the TV friendly version เอาแบบไม่ซีเรียสใช่ไหมซีเรียสโนโต So Professor Pong Rama is a very well known researcher in his landscape. And we personally came to know each other through another mutual acquaintance, Dr. Sakura, and also our friends in Thailand introduced us. When they introduced us, the manner of introduction was they just said, we have to meet this wonderful researcher in Thailand who is really spearheading one of the greatest antiviral initiatives of our time. And what we mean by that, and we'll probably discuss this a little further later, but Professor Pong Ram is one of the few researchers who are actively seeking methods to aggressively treat dengue fever. And when we think of dengue fever, it's a global disease. The current world's population is about 8 billion. 4 billion, about half the world's population lives in an area that you could be infected by dengue fever. And each year, when we look at the numbers, anywhere up to 400 million people are exposed. Of the 400 million, maybe about 100 million actually develop the disease or get sick from dengue fever. About 40,000 people are going to die from dengue. And so when you look at the numbers of the disease that Professor Pong Rama is trying to attack and cure, this is not just a Thailand issue. It's not just a Japan issue. This is a truly global issue. And so there's no more noble cause for us than to support Professor Pong Rama. Thank you. ก็รู้จักกันมาแล้วก็มาเห็นผลงานที่เรื่องรักษาเลือดออกนะครับเขาก็เห็นว่าปัญหาเลือดออกมันไม่ใช่เป็นปัญหาแค่ของประเทศไทยแต่ว่าเป็นปัญหาของโลกเพราะฉะนั้นเขาก็เลยเห็นว่าเนี่ยบริษัทเขาก็ต้องการที่จะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือประชากรโลกอยู่แล้วก็เลยมาลงทุนตรงนี้ครับเจอกันที่มาเลหรือเปล่าเจอกันที่เมืองไทยนะครับเจอที่ญี่ปุ่นผมไปประชุมที่ญี่ปุ่นครับถามเป็นความรู้นิดหนึ่งญี่ปุ่นเป็นเมืองหนาวมีไข้เลือดออกด้วยเหรอHe asked in Japan since you don't have dengue
why you interest ก็คือเมื่อกี้บอกว่าเขาบอก since you said it's a global issue right นะครับก็เป็นปัญหาของโลกครับก็เลย ไม่ว่าหนาวไม่ว่าร้อน ครับ ยุงมันก็มีได้หมดมันยุงเหมือนกัน คือญี่ปุ่นไม่มีครับแต่ว่าเขาเห็นว่ามันเป็นปัญหาทั่วโลกก็เลยสนใจครับอ๋อแต่ว่าญี่ปุ่นไม่มีไข้เลือดออกไม่มีครับเคยมีเหมือนกับนำเข้าครับยุงไปจากยางรถยนต์ไปแพร่ที่โน่นครับ they said they have one dengue case from the one very isolated import one that's right that's correct yeah ทีนี้ดร.ริชาร์ดเนี่ยบริษัทเนี่ยวางแผนที่จะก้าวต่อจากเนี้ยวางแผนที่จะพัฒนาตัวนี้ต่อยอดยังไงมีโปรเซสยังไงบ้าง so what is the plan for this development of dengue antibodies and also for other products Right. So, great question. When we look at a specific project to initiate with, we look at two things. We look at tangible factors and intangible factors. Tangible factors are the numbers. How many people in the world can we save with this particular treatment? This is one thing that we look at. This is important because this basically equates to the number of lives that we could change through this type of medication. We also look at the man behind the mission. And the man behind the mission for this case is Professor Pong Rama. And there's no great project without having a great person in charge of it. You can't have one or the other. You have to have both to have a successful project. And I think this is one of those cases where you have a potential global solution to a global healthcare crisis with a man at the helm who is not only knowledgeable about the science and the medicine behind the strategy, but also from a personal perspective. Professor Pong Rama is one of the most relatable researchers, I think, not only in Thailand, but maybe on the planet. You should ask him about his guitar activities at night after he gets a few drinks in him. เขาก็บอกว่าบริษัทก็พิจารณาในการสนับสนุนเนี่ยก็พิจารณาถึงหลากหลายด้านครับดูว่ายาที่ทำเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับคนทั่วโลกหรือเปล่าครับแล้วก็ดูว่าคนที่ทำเนี่ยจะมีศักยภาพพอที่จะทำให้มันดีได้สำเร็จหรือเปล่าครับแล้วก็เขาก็ดูเมื่อพิจารณาจากปัจจัย2อย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็จะสนับสนุนไปตามขั้นตอนครับเมื่อแต่ตอนนี้คือสนับสนุนแล้วใช่ไหมAnd so how do we plan on developing this is the question that was asked. Right. There's a number of ways that we want to help develop this project together. One is, of course, one of the main reasons that a lot of good projects die on the vine is because there's a lack of funding to carry that forward into clinical trials. So this is one thing that we would like to do. The second thing is Professor Pong Rama has a wonderful network within Thailand and also globally as well. JSMHD also has a very good research network and also a global medical network that not only expands from Japan to China, to Singapore, Malaysia, also to Thailand, of course, but also extends into Europe, North America, etc. So we hope that when the timing is right for the clinical trials, we can conduct the clinical trials in a very global fashion. Thailand first, because this is the country where this solution was originally developed and created, but we would like to work together with our global partners, our academic partners overseas as well, to try to help push the clinical trials along at a much more rapid rate. And the quicker we prove that the drug works, the quicker we can actually use this on patients. And so this is our goal for this. ก็คือเขาจะสนับสนุนเรื่องเงินแล้วก็เนื่องจากว่าบริษัทเนี่ยเขามีเน็ตเวิร์กของเครือข่ายการแพทย์มากมายทั่วโลกครับเขาก็จะเริ่มต้นจากการพอสนับสนุนเงินเสร็จว่ารู้แล้วว่ายานี้ใช้ได้ผลเนี่ยเขาก็จะเริ่มต้นทดลองในคนโดยเริ่มต้นทดลองในคนที่เมืองไทยก่อนเราก็จะทดลองต่อไปในประเทศเน็ตเวิร์กของเขาที่เขามีเครือข่ายอยู่ครับโปรเซสที่จะสนับสนุนหมายความว่าพอสนับสนุนเงินเนี่ยการทดลองต่างๆเนี่ยจะทดลองในไทยหรือทดลองที่บริษัทแม่ที่เจแปนก็ทดลองในคนเนี่ยที่เมืองไทยไม่ในโปรเซสเนี่ยหลังจากเนี้ยจับมือกันแล้วโอเคสนับสนุนแล้วมันเป็นยังไงโปรเซสนี้เป็นยังไงhe would like to after the company support then he want to see the picture how you gonna start that like
the taste of the drug until go to the clinical trial. What you gonna How do we support what that? what the company gonna do? Yeah. So specifically, I think what we need to do is one, we need to generate the funds, and to do so, we need to be able to first go to the greater communities, the investment communities, and say, look, there's a fantastic drug that has a lot of potential, and the potentials for this drug are not only regional but truly global. So basically, creating awareness is one, and we do this through various means. Of course, we have to engage the academic circuits because the academic circuits are where science is proven, and there's no therapeutics without going through the obstacles that we must overcome in the academic circuits to prove the drug is one, safe, and also two, effective. So this is something that we have to do, and of course, money is unfortunately a big part of that. And I think one of the things that we're going to have to do is go to the investment community with the academic knowledge that this therapeutic is grounded upon. We take that to the investment communities, and we try to garner support for these clinical trials and whatnot. And again, our ambitions for Professor Pongrama's strategy and this therapeutic is not local, it's global. And so in addition to working with our friends in Thailand and Southeast Asia, when you look at the world map of dengue fever prevalence, you can see that it's prevalent not only in Asia, but also certain parts of Africa, certain parts of Central Asia, certain parts of South America, Central America, etc. So this is truly a global matter. So for us, we've garnered quite a bit of interesting contacts in very different regions. And so I think one of our other jobs that we're tasked with is to actually go to our partners in these other regions outside of Asia and tell them that there's something that could be a possible solution to the dengue epidemic. ครับก็เขาทำงานกับพวกนักลงทุนเยอะอยู่แล้วครับหาทุนเนี่ยให้เราก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็จะทดลองทดสอบกับแหล่งนักวิจัยต่างๆที่เขามีความร่วมมืออยู่แล้วครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มทดลองในคนแล้วก็ไม่แต่ว่าห้องแลบนี่ก็ยังใช้ที่เมืองไทยครับเขามีหลายที่ครับเพราะว่าเขามีพื้นฐานอย่างดร.ริชาร์ดก็จะอยู่ที่มหาลัยสแตนฟอร์ดดร.ซากุระก็จะมีอยู่ที่มหาลัยโตเกียวเพราะฉะนั้นเขาจะมีแลบที่นั่นมากมายครับดร.ริชาร์ดอยู่สแตนฟอร์ดใช่ครับอยู่สแตนฟอร์ดครับ USA ใช่ครับจนกระทั่งแล้วก็เขาก็บอกว่าพอทดลองเสร็จเนี่ยเนื่องจากมันเป็นปัญหาระดับโลกเพราะฉะนั้นก็สามารถจะไปtrial นั้นทดลองในคนไม่ใช่แต่คนไทยแต่ในที่แอฟริกาเลยได้หลายที่ครับ Also, I think it's important, one more thing that we want to focus on, as this is a Thailand-led initiative. And so what we want to do is, in the later stages, so after we can prove that the drug works, then the next stage would be mass production, of course. And I think one thing that we emphasize specifically on is technology transfer. So what we mean by that is we don't want to just take the solution out of Thailand and manufacture in Japan. This is not the approach that we would like to take. Instead, what we'd like to do is work together with the pharma industry in Thailand to bring Japanese technology for how to mass produce monoclonal antibodies for these therapeutics and bring that technology so we can actually grow together and maybe help enhance the existing pharmaceutical industry's infrastructure. อันนี้ดีมากเลยครับเพราะว่าปัญหาของเมืองไทยเนี่ยการผลิตของ therapeutic antibody หรือ biologic เนี่ยเรามีปัญหามากเพราะเราตามไม่ทันเขาเรามีน้อยเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ transfer technology การผลิตเนี่ยมาที่เมืองไทยด้วยเพื่อที่ให้เราสามารถจะผลิตยา antibody เนี่ยได้เองครับเขาจะไม่ใช้วิธี outsource จากที่อื่นเขาจะมาช่วยเอาเทคโนโลยีจากเขาเนี่ยมาช่วยผลิตที่นี่ด้วยครับคือเขาจะไม่เอาอย่างเดียวเขาจะช่วยอะไรเราได้เขาก็จะช่วยใช่ไหมครับครับทีนี้ผมถามเหลือเวลาอีกนิดเดียวผมจะถามว่าความคาดหวังของดร.ริชาร์ดและของบริษัทเนี่ยคาดหวังว่าไอยาตัวเนี้ยมันจะสำเร็จรู้เรื่องอีกกี่ปีที่คนจะได้ใช้กันเนี่ย So what is your the Richard company aim toward this drug and also other
Other drugs. Yeah. Yeah. So okay. So dengue. To the world, to Thailand and the world. Yeah. Right. Right. I think so. Yeah. As Professor Pongrama just mentioned, our ambitions are global. They're never centered on a specific region. And so we're talking about dengue fever right now, but there's also other areas that we're interested in. Specifically, we talked about anti-aging and also longevity. But another area that we are very interested in and focused on is regenerative medicine. So stem cell therapies and that type of regeneration, exosomes, things like this. And one of the reasons why we like to focus on regenerative medicine is because of the potential that it has, and that Japan is uniquely positioned in the global stage with regard to regenerative medicine, because the laws in Japan allow us to use mesenchymal stem cells or other types of regenerative therapy relatively liberally. Of course, it has to be done in a safe way. It has to be approved by the Ministry of Health, but we're very free to use mesenchymal stem cell therapies for different purposes. And so this is our next area that we're trying to expand into, because like we mentioned earlier on, conventional medicine is not very good at repairing, let's say, a spinal cord injury. So if you get into an accident and you become paraplegic, it's very difficult for modern medicine to fix that. And so, as we mentioned earlier in the very beginning of the interview, what we want to do is go beyond the guidelines. The worst thing as a doctor when you see a patient is to be able to, when you face the patient and say, sorry, this is the best we could do. It's heartbreaking not only for us, but also for the patient and also the patient's family. But if we can really harness the power of stem cells and regenerative medicine, animal studies have already shown that even with a severed spinal cord, we could regenerate that to a point where the animal is again regaining function in its lower limbs. So, it almost seems like magic in a certain way, but of course we live in an evidence-based medicine world, and it's our job to not only pursue regenerative medicine as a business endeavor, but also pursue it as science and fund the studies that will prove that these treatments are effective. ครับเขาไม่ได้สนใจแค่โรคติดเชื้ออย่างเลือดออกอย่างเดียวนะครับเขาก็อย่างที่บอกแล้วก็คือสนใจเรื่องด้านยาต้านความชราแล้วก็สเต็มเซลล์เพราะว่าในฐานะก็เป็นหมอเนี่ยเขารู้สึกว่าเห็นคนไข้ที่ป่วยแล้วก็ทำได้แค่รักษาก็ให้บางทีก็ไม่ทำให้ดีขึ้นเขาก็รู้สึกว่าไม่สบายใจอยากจะให้คนเนี่ยปรับปรุงจนทั้งแข็งแรงสมบูรณ์สูงสุดนะครับอยากจะเป้าหมายมันสไปนัลคอร์ดอินจูรี่อย่างพี่ก็ได้ด้วยใช่ไหมได้ใช่ครับเพราะเขามีเทคโนโลยีสเต็มเซลล์แล้วก็รีเจเนเรทีฟเมดิซินสามารถทำให้อวัยวะกลับมาเป็นเด็กใหม่นะครับได้ And just one more thing that if I may add would be, of course, you can have the best treatment in the world, but if it's too expensive for the average person to try to get for themselves or their parents or their family members, then it's not a good therapy. If it's too overpriced to the point that only the richest people in the world can get access to, it's not a viable option. So our organization likes to focus on the economics of the treatment as well. So we have a Japanese-made, fully automated cell culture machine. And the cell culture machine, once it's fully automated, significantly reduce the cost. So you don't need to have a cell technician, culture technician come in and always do culture the cells by hand. You have a machine. So once you set the cells, it's automatic. So this significantly reduces the cost, also provides a very uniform quality for the cells that are produced. And so this is also something that Professor Pongrama and our team are working on aggressively. And this is not only applicable to stem cell therapies, but also monoclonal antibody production, and also with regard to CAR T therapy, so cancer therapies, we could also theoretically significantly reduce the cost. And that way, everybody is happy, not just the super rich. ก็คือเทคโนโลยีเซมเซลล์หรือ regenerative medicine เนี่ยมันจะต้องใช้แสงที่ราคาแพงครับพี่ญี่ปุ่นเขาก็เลยมีเครื่องตัวหนึ่งที่ว่า cell processing machine เนี่ยซึ่งจะผลิตสารเหล่านี้ในราคาที่ถูกเพราะฉะนั้นก็สามารถคนทั่วไปสามารถใช้ได้แล้วก็เอามาผลิตซึ่งตอนนี้เขากำลังถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ที่แลบผมให้ด็อกเตอร์ที่แลบผมไปเทรน
เราก็จะมาผลิตที่เมืองไทย โอ้เยี่ยมเลยต่อไปก็จะสามารถมียาสเต็มเซลล์หรือว่า regenerative medicine ในราคาที่ถูกลงครับโอ้ต้องมาคุยเรื่องนี้กันหน่อยบอกเขาหน่อยว่าสงสัยต้องมาคุยเรื่องนี้เฉพาะเรื่องนี้ next time he want to talk with you more about yeah please look forward to it นะครับเวลาหมดแล้วจริงๆผมขอสั้นๆนะครับให้ดร.ริชาร์ดฝากอะไรถึงประชาชนชาวไทยหน่อยhe want since the time already up so he would like you to give some brief about the company that what do you want to do to Thailand to the world in the camera. So, well, we just again want to say thank you very much to our hosts in Thailand. We are looking forward to working with you in various capacities, not just to help bolster your medical capabilities, but also to help your industries thrive. And we look forward to actually creating together a system by which universally we can provide healthcare to everybody, so equitable healthcare for everybody, regardless of your socio-economic status. So, thank you. ครับเขาก็อย่างที่อยากจะสนับสนุนประเทศไทยทั้งด้านอุตสาหกรรมการแพทย์แล้วก็จะผลิตยาที่ราคาถูกเซมเซลล์ราคาถูกโดยใช้เทคโนโลยีจากญี่ปุ่นครับโอ้ขอบคุณทั้งสองท่าน Thank you ขอบคุณครับคุณผู้ชมครับนะครับผมก็เชื่อว่านี่ก็คือเป็นหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับฟังแล้วก็ปลื้มใจแทนนะครับนี่คือเรื่องราวที่มนุษย์ร่วมโลกนะครับโดยเฉพาะนะครับดร.ริชาร์ดซึ่งนะครับเป็นทั้งจิตยาเจแปนใช่ไหมญี่ปุ่นนะครับไม่รู้เชื้อสายญี่ปุ่นอย่างเดียวหรือเปล่าไม่รู้ญี่ปุ่นอเมริกันครับญี่ปุ่นอเมริกันนะครับรวมถึงนะครับดร.พงษ์รามนะครับเราจะเห็นความร่วมมือนะครับในการที่จะผลิตคิดค้นนะครับเพื่อให้มวลมนุษยชาติเนี่ยปลอดภัยแข็งแรงมีสุขภาพนะครับที่แข็งแรงนะครับมีชีวิตที่ควรจะเป็นไปตราบเท่าที่เราจะทำได้นะครับวันนี้เรื่องราวดีๆได้เกิดขึ้นนะครับสองท่านนี้จะอย่างน้อยๆในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านะครับเราจะเห็นยายับยั้งโรคไข้เลือดออกนะครับแพร่หลายไปทั่วโลกเพื่อจะทำให้คนไทยและชาวโลกแข็งแรงขึ้นผมและดร.ริชาร์ดนะครับรวมทั้งดร.พงษ์รามนะครับและทีมงานรักเมืองไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ